Day kamaupod mo ana-ana imong bana. Ano ba sabi? Dang nay comment. Diyan sa amin tubagon ni nangapod kay ga kuan man. Nabag ka? Kamaugo dalang magdi. Hawd ka adso oy. Mga mura kag nasa langit. Sana all. Man pa kuan ka, padimo ka kay pa kondali dire be. Katong tudluan ka. Magdimo tag kuan ana-ana. Kilami ka adso. Sana all. Kinalamian ka adso. Nagakatawa man ganiyo. O gakatawa si Ja. Kay kinalamian jud ka adso ng ana-ana oy mura kag nasa langit. Ha? Unja hawd ka adso pa jud mo da. Sana Napay all. dagang style, pinatuwad, pinahayang, kamuha pinakilid or nakabayo. Isa pa man imong ganahan kay tudluan ka na ho. Ay tudluan ka rin da. Gakatawa na kinahawdan kayo na basta maka kuan lagi ka abot langit lagi imong kalami na. Sana all. Dali dire kaya to magtudluan ka mag-anana dali dire ba? Aron ka ingon jud kag lami jud di ay.